Is mi sé Eamonn Cofaigh agus is cóirdeoir an BS in Gaeilge mé. Is cuasa Páirt Aimseir a líne atá I gceist, bhí muid ag díriú ar dhaoine atá ag obair go lá aimseire. Tá sa lúpach de bant leis an gcúrsa seo, mar sin is féidir le daoine leint ráid leis na gcuid oibre agus an cuarsa seo a dhéanamh nuair atá amsaí ar acu. An tailematá ar an mófólamma ná an ólam chomisc, cínte sin gur bhfuil measc an idir ranganna ar líne agus ranganna tradiisiúnta freisin. Cuirmid anmhéim ar an tanga ar an litreacht tá sin tábhachtach le cólaí na múntóireachta a hása má tá daoine éirí dul I drón na múntóireachta. Chomáile sin déanamid na meán chumarsáide staidir ar an aistracháin. So mar sin má tá daoine géirí gul I dro MA, bheadh si den an máisteacht a dhéanamh san na teangaireacht, san aistracháin, san idirchas. Tá réimse leathan ábhar gur féidir le daoine a dhéanamh héis an chéim seo a bhaint amach. Tá an tólas go léir ar fáil ar suíomh an acadamh agus taird deabhail liom má tá aon cheist na breise agat.